Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay hatun takiy runas Los Jaivas nisqata, imarayku askha suscriptores mañarimunku kay takiy runasta. Suscriptorespa sutin karisan Ignacio Araya, Altr 557, Ulises Hernández, Marcela Iboné, Leucocino, Cristian Fernández, Escribanía Pampandinamazonía, Raúl Franco, Enzo Bilo. Paykunarayku qhawarikusun kay jaivasta chantapis jaivas takirenqanku atiyniyuq wañuy nispa chayta takirenqanku. Hinallatataj apachiy munani uj hatun apaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskita apachimuwanku, paykuna kanku Jorge Valenzuela, José Miguel Rojas, Graciel Cáceres, Ronald Cayo, Mario Antonio. Chantapis qhelqemuwan kay grupo Wilka Chakana qayna qhawarerqanchis uj much'ayta nispa, chay qhelqerimuwan imaynatachus agradecikamunku, imaynatachus qhawasanchis videosninkuta, chay chayman hina noqapis apachini uj chaskita agradecekuspa imaynatachus paykuna qhawarinku videosninchista nisuma kay yanapasanchis kay takiy runasta. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver al grupo Los Jaivas a petición de varios suscriptores. Los suscriptores son Ignacio Arraya, Alt 557, Ulises Hernández, Marcela Iboné, Leucocino, Cristian Fernández, Escribanía Pampandinamozonía, Raúl Franco, Enzo Bilo. Por ellos vamos a ver del álbum Alturas del Machu Picchu la canción La Poderosa Muerte. En quechua sería La Poderosa Muerte Atiyniyuq Wañuy, eso es lo que vamos a ver. Y como siempre, ¿no? Lo que yo entienda, lo que sienta, voy a comentarles, ustedes también pueden hacer lo mismo. Qankunapi llaqtamasis uyaritawan qhawaritawan imatachus sientekunkichis ukhuykichis chayman hina qhelqarimuychis. También quiero, antes que me olvide, enviarles un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito y me han escrito. Ellos son Jorge Valenzuela, José Miguel Rojas, Graciel Cáceres, Ronald Cayo, María Antonio, Mario Antonio, y también me ha escrito el grupo Wilka Chacana, que ayer hemos visto solo el tema Solo un beso. Agradecen el apoyo que les estamos dando, así yo creo que también se sienten todos los grupos a los que hemos visto que se sienten apoyados. Es muy importante por eso ir a sus canales y suscribirse, por lo menos suscribir, y una vez que yo tenga el vídeo de su nueva, de su nuevo vídeo, verlo y ustedes automáticamente irse a ver a sus canales y dar like, comentar, compartir, y así vamos a ir apoyando a todos los artistas. Ahora, antes de empezar a ver la canción, quisiera leerles un mensaje de una suscriptora con respecto a los Jaivas. Es muy importante para mí, en vez de leer la biografía que ya hemos leído varias veces, quiero leerles eso para que ustedes se enteren que ya conocen un poquito más de los Jaivas. Dice la suscriptora Elda Kim, dice: Hola Maggie, estás reaccionando a un tema de 1972. Las imágenes son de una presentación en TV del mismo año. Las tomas exteriores son de la primera mitad de los años 70 en Chile. En la grabación está Eduardo Gatto a la quinta voz y guitarra eléctrica Yamaha, fallecido en 2003, en bajo eléctrico Ibáñez 1917, Mario Mutis activo y activo, en piano celeste Claudio Parra, aún activo, en batería y percusión general Gabriel Parra, en batería y percusión general Gabriel Parra, fallecido en 1988. Hoy es reemplazado por su hija Juanita. Y finalmente en teclado eléctrico, Eduardo Parra, hoy retirado por enfermedad. Por enfermedad. Esta banda utiliza también instrumentos de la cultura mapuche y araucana, como la truca y el cultrún. Entre... A ver, se me ha ido, perdón. En otras obras maestras de Hecho el tema La Poderosa Muerte del álbum Alturas del Machu Picchu en 1981, se introduce una trutruca y aparecen en los compases finales del mismo tema. Saludos desde Villarrica, sur de Chile, postdata. Cuando el tema, como otro ritmo en los primeros minutos en el que entra despacito, es el bajo de Mario Mutis, no la guitarra que toca a el vocalista. Bueno, así les quería compartir un poquito este mensaje para que ustedes entiendan un poquito más de su historia, de cómo es los Jaivas. Y he traído esta presentación que han hecho en Machu Picchu para que ustedes vean de cómo ellos interactúan con todos aquellos que asistieron a ese evento, y también así vamos a disfrutar mucho más de lo que van a expresar tocando los instrumentos y tocando. Ahora sí, vamos a ver el vídeo. Señoras y señores, los Jaivas. Machu Picchu, Puncha y Nikipi. Machu Picchu en tu día. Huata, juntas. Cumples 100 años. Yachta, Kawazunki. Todos los pueblos te miran. Oh, la locación hermosa. Machu Picchu, imponente. Me sentí infinitamente pequeño en el centro de aquel ombligo de piedra, ombligo de un mundo deshabitado, orgulloso y eminente, al que de algún modo yo pertenecía. Sentí que mis manos, propias manos, habían trabajado allí en alguna etapa lejana, cavando surcos, alisando peñascos. Me sentí peruano, chileno, americano. Había encontrado en aquellas alturas difíciles, entre aquellas ruinas gloriosas y dispersas, una profesión de fe para la continuación de mi canto. Pablo Neruda. Bueno, según he visto hasta el momento, este grupo está tiene la primera generación que ellos fueron los fundadores y la segunda generación quienes reemplazan a los que están fuera de este grupo, a los que ya han fallecido y a los que están enfermos o por enfermedad se han retirado, tal como ha dicho la suscriptora, ¿no? También es importante decir que esta canción o esta poesía que ellos han ahora mismo han interpretado, tanto con música de fondo y como si estuviera cantando y al mismo tiempo hablando, como se puede decir, es de Pablo Neruda, es un poeta que tiene pues unas poesías inmensas. Y según he entendido, lo que ha escrito la suscriptora es que la canción de La Poderosa Muerte se trata de varios fragmentos de poesía de Pablo Neruda. Como compositor sería él de la letra de La Poderosa Muerte. Quienes han hecho la música, el ritmo, el audio, como ustedes quieran llamarlo, fueron los Jaivas, ¿no? El componer, el darle los tonos tanto a los instrumentos y todo eso, vamos a ver ahora, pues después de unos minutos vamos a ver La Poderosa Muerte, porque ahora mismo, Como introducción pusieron Aire que Aire es otra canción en la que vamos a disfrutar, luego La Poderosa Muerte. Qankuna llaqta masis uyarinkichis imaynatachus pay parlarimun kay arawi nisuman imaynatachus kay arawi karqa Pablo Neruda, pay imaynatachus kay arawista qhelqarirqa tukuy runapaq yachananpaq imaynatachus pay kay sonqon ukhumanta pacha yachasqanta qhelqarimun uj saqapi nisunman. Chayman hina tukuy runas kay hina takiy runas paykuna hap'itawan chay takiyta chay qhelqasqan chay arawista uchikitaman uchikan tantaytawan uj hatun arawiman ruwanku chay arawitataq takiyman tukuchinku chayta takimunqanku kunan paykuna kay jaivas. Chantapis nini kay jaivas kasanku fundadores chay primera generación, segunda generación kanman wawasninku waj integrantes imarayku wakinkuna wañupunkuña wakinkunataq unqusqas chayraykus waj takiy runaswanña takirisanku kay jaivas nisqa kunan uyarinallapuni imanispachus takimunqanku. No sé si sienten que es como una marcha nupcial, ¿no? De cuando una persona muere, es parecida a esa canción. Yo creo que es por eso que lo llaman La Poderosa Muerte, porque con todo ese ritmo y el teclado, ¡guau!, ya te transporta un dolor muy profundo. No sé cómo será la letra, pero eso es lo que ya inicia a que te sumerjas en esta canción y pensar qué es lo que viene, te deja en suspenso, eso es lo que yo siento. Qankuna llaqta masis imaynatachus runa masinchis wañupun, imaynatachus kay takiy hina takirimunku wañupuqtin veloriospi ruwanku chanta cementerioman apanku p'ampaq hina takinku, ichapis qankuna uyarinkichis astawan sumaqta. Noqa hinaman rikch'achini kay takiyta chanta chay instrumentos chay hina hatuchis tiyallantaq Boliviapi qankuna yachankichis imaynatachus tocanku paykuna waj hinata sutichanku noqanchistaq waj hinata. Paykuna kay takiy allin kay atiyniyuq wañuynin chayman sat'iwasanchismanpis hina kay takiywan kunan uyarinallapuni imanispachus takillanqankupuni. La flauta dulce. No sé si se dan cuenta, es como si fuera folk rock. Me hace recuerdo a No en esencia andina, sino en esencia así tipo rock. Cuando digo a inicio, es porque me lleva a recuerdos a Pink Floyd. Espero que con todo lo que empiecen a tocar, yo creo que no me estoy equivocando, si en algún momento ellos también han tenido como referente a ese grupo, no lo sé, si alguien lo sabe, pues me gustaría, porque en esa época de los años 1964, esa época pues yo no existía, pero cuando ellos han empezado en 1971 tampoco existía, porque yo nací el 76, pero después el gusto musical por el rock, por todo eso, a mí me han incursionado en el pueblo donde vivía, pues habían padres curas, como le decíamos nosotros, españoles, italianos y muchas personas pues de otros países que traían este tipo de músicas de rock, de baladas, de muchas otras cosas más, ritmos, donde yo escuchaba al primer grupo folclórico, el Indio, que se ponía del título en la portada, después ahí es cuando empecé yo a conocer más de la música, ¿no? Eso puedo decir en este momento al escuchar esto, todo lo que están empezando a tocar, porque a eso me hace recuerdo. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus qallarinku takiyta kay tecladuwan ñapis quenawan, mana chinkanchu imaynatachus folclorenchis chaypi kasan. Chantapis ichapis paykuna nini qhawararqanku yachay runas takiy runas kay Pink Floyd ninkun kay alemán chay ladusmanta, imaynatachus tocaq kanku rockta, Hina chayman rikch'arichiwan. Chaymanta nini ichapis paykuna chayta uyarispa kay hina chaqrumunku kay hina takiykuna sumaq kananpaq. Noqa kayta uyarini kay kay grupo Pink Floyd uyarini kay ñapis 86, 87 chay watas uyarini imaynatachus paykuna takiriq kanku kay llaqta tiyarqani chaypi kuras hina apamuq takiykunas tukuy ladumanta uyarichimuq kayku sumaqta. Chayman hina noqa yuyarikuni. Kunan uyarinapuni imanispachus takinqanku. Este instrumento, por ejemplo, yo me acuerdo, se llama en Bolivia huajra. No sé cómo lo llaman, o quizás eso es lo que le decía trutucuca, o cómo era, trutuca, o el otro, cómo era, no me acuerdo, no sé si ustedes quizás tienen otro nombre, pero también en Bolivia existen los instrumentos largos que tocaron, también este instrumento. Pero de este instrumento me acuerdo que se llama huajra, pero del otro instrumento no sé exactamente, pero sé que existe en Bolivia también, es algo similar las culturas, porque sabemos que hace años la cultura, el Tahuantinsuyo era grande y abarcaba muchos países, ¿no? Y la cultura era uno, ya luego se dividió. Bueno, eso es otra historia, pero eso es lo que puedo decir. Qankuna llaqtamas riqsinkichis kay instrumento huajra sutikun Boliviapipis tiyan, qankuna yachankichikña. Imarayku nini kay culturanchis hina kikin kanman, imarayku ñawpaq Tahuantinsuyu kaq uj suyullapis kanman hina hatun karqa kay Sudamericapi. Chaymanta tiempowan dividikunku, sapa uj t'akanakunku, chayman hina waj culturas rikhurimun, chayman hina waj takiykunas rikhurimun, chayman hina sigue chaqrukullanchispuni, kunan uyarinallapuni. ¿En qué parte de su conversación abierta entre los almacenes y los silbidos, en cuál de sus movimientos metálicos vivía lo indestructible, lo imperecedero, la vida? Esa parte más que todo me hace recuerdo a Pink Floyd. Esa parte. ¡Guau! Explosión de sonidos. La batería. Es lo máximo. En su máximo esplendor, os puedo decir que esta canción transmite muchas cosas, aparte de la letra, impercedero, ¿no? Es una cosa entre metálico y todas cosas, como dice, la muerte está ahí. Pero lo que no, impercedero, ¿por qué dicen? Porque las ruinas de Machu Picchu aún existen. Percedero es aquellas cosas que se deshacen, que se pierden con el tiempo. Por eso dicen impercedero. Metálicos, ruinas, todo eso pues han sido tallados, ¿no? Con el tiempo la gente ha sabido tallar, pero siempre está la muerte ahí. Lo que no puede destruir se ha quedado, por eso es impercedero. También apreciar la vida que nosotros los humanos tenemos un tiempo limitado. La muerte siempre está ahí. Cada día la muerte nos va quitando horas, días, años. Se van sumando y nos va quitando. Y depende de nosotros qué estamos haciendo de nuestra vida, si lo estamos viviendo bien o mal, si nos estamos más enfocando en otras cosas que en disfrutar lo que es la vida, porque tenemos casa que es la tierra, la Pachamama, tenemos aire para respirar, para vivir, tenemos la Madre Tierra que nos da las cosas para vivir. Lo único que nos falta a nosotros empezar a trabajar bien, empezar a vivir bien sin odio, sin rencor, sin ningún tipo de discriminación entre nosotros mismos y aceptarnos y vivir bien. Pero lamentablemente estamos atrapados de ideas, de ideas que son muy diferentes, que no tienen nada que ver con nuestra cultura, pero estamos viviendo por esas ideas y a veces que muchas veces la gente se deja llevar, dice, voy a ganar dinero, se matan todos los días por ganar dinero, sin comer, sin nada, y una vez que ya tienen dinero, el dinero gastan por recuperar su salud ya también, todo lo contrario, y no viven en ninguna de esas etapas, no viven, no disfrutan ni de su familia ni de nada, porque supuestamente buscan el éxito. El éxito no simplemente es dinero, no simplemente es lucir bien prendas, nada. El éxito es tener una buena familia, el éxito es tener buenos hijos, el éxito es tener un hogar donde hay mucho amor, donde hay mucho respeto, valores. Esos éxitos no lo compra el dinero. Una familia, por mucho dinero que tengas, una familia destrozada no sirve de nada. Entonces, hay que cambiar, yo creo que la mentalidad, y es por eso que la poderosa muerte está aquí en esta canción. Quizás esa es mi forma de captar esta canción, no sé cómo ustedes lo captan, pero eso es lo que siento y se lo estoy comentando a ustedes. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus kay takiy qallarin watimanta kay guitarrawan niman bateriawan chaywan chay takiy yuyarichiwan chay un grupo de rock karqa kay Pink Floyd sutikun unayña viejoña hasta un viejo kay Jaivasmantapis hasta un awichiña niman Chayman yuyarichiwan chantapis nin percedero impercedero impercedero kaqtin uj imaynachus kay Machu Picchu mana chinkanchu chay impercedero percedero nikun imatachus kay q'etayan ismuykun chay chinkan tiempowan chay percedero chayraykus nin imaynatachus kay runa masinchis paykuna llank'arqanku chay rumiswan tukuy imas ruwanankupaq chay wasista nisuma runa rumi wasista mana chinkananpaq ni hayk'aq chayraykus kaykama kunan kay kawsaykama chaypi karisan chayraykus chaypi takinku kay takiyta imarayku chaypaq hina takiypis qillqasqa kay Pablo Neruda chay chhika k'achitu qillqarin yuyarichinanchispaq imaynachus kawsayninchis nuqanchis imaynatachus kawsasanchis noqa niyman kay wañuy atiyniyuq sapa día sapa p'unchay qhichwanchis uchkitanta kawsayninchista Noqanchismanta kay kawsayninchis sumaq kananpaq mana sumaq kananpaq noqanchis llank'ananchis tiyan. Imarayku wakinkuna ninku ay qolqe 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 qolqerayku tukuy imas ruwanku. Ni mikhunkupischu ni wawasnintapis sumaq uywankuchu ni wasinkupis sumaq kasanchu qolqerayku. Qolqeta tantanku sumajta, wawasninku sumaj drogaspi machasqas, tukuy imas ruwanku, wasisniyoj tukuy ima. Chay onqonku, chay chhika llank'asqankupi onqoytawan paykuna qolqenta sanoyananrayku ñapis qolqen gastallankutaj. Chay tiempopiqa, chay chhika tiempo pierdenku qolqe mask'aspa, nitaj mikhunkuchu sumaj, chayman jina onqoytawanqa kunan qolqetaqa gastarinku mask'aspa sumaq kawsayta. Mana t'ukunkuchu kay imaynatachus ñawpa runanchis t'ukuj. Ñawpa runanchis t'ukuj imaynachus wawan kanan karqa, imaynachus wasin munakuywanchus manachu chay yawar ayllun kawsakushan, wawan sumajchus manachus, sumajtachus llank'ashan, chayqa sumaq kaj. Kunan mana, mana chayta qhawankuchu, kunan qolqella qhawanku. Chay yachaykunas, chay tukuy ima mana culturanchispatachu, waj culturaspata. Chayqa mana cosachu, si noqanchis jina llank'asun, mana chay sumaq llank'aychu, imaynatachus paykuna ninku éxito nispa, mana chay exitochu. Exitoqa imaynachus warmiykiwan sumaq apanakunki, yawar aylluykipi sumaq wawasniykiwan kawsakunki, wawasniyki sumaq llank'anku, ñawpajman estudiosniyoj rinku, chay éxito, chay. Arí, qolqe kanan tiyan, mana chhikatapunichu mask'ananchis tiyan. Chay, chay qankuna yuyarikunaykichis tiyan, sumaq t'ukurikunaykichis. Chayta noqa kay takiywan jap'iqakuni, chayta noqa nimuykichisman, qankuna imatachus t'ukunkichis nimuykichisman, kunan uyarinallapuni, ya? Todos desfallecieron esperando su muerte, su corta muerte diaria y su quebranto ciego de cada día era como una copa negra que vivía temblando. Las mezclas y con los ecualizadores, con todo. Yo creo que todos los rockeros alucinan con esta canción porque normalmente cuando es puro rock la mayoría de la gente dice que es puro sonido, es puro no sé qué, pero aquellas personas que han escuchado pues a Pink Floyd, Nirvana y otros y tantos grupos de rock que hasta hoy en día se escucha también como los Jaivas porque son clásicos, son música internacional o universal se puede decir, disfrutan de esta canción como yo lo estoy disfrutando, porque a mí me gusta la mezcla, la fusión que han hecho, porque para mí es un folk rock esta canción, porque está con músicos de países latinos, como se puede decir Chile, y está con instrumentos típicos andinos, cosa que también es de sonidos que lo hacen como si fuese, no sé, hay un sonido que... Ese sonido también hay un instrumento que utilizan en Mongolia, pero que lo hacen con la boca. También hacen un ritmo gutural en su canto. Me hace recuerdo a muchas canciones de otros países. Eso significa que esta canción puede gustar a cualquier cultura, cualquier persona, no simplemente a Sudamérica, no simplemente a países o a gente que le gusta el rock. Yo creo, porque esa es mi forma de ver, no sé si ustedes piensan lo mismo, porque llega alucinante, es que llega, no se imaginan cuánto, y eso es lo que a mí me gusta, y por eso lo estoy disfrutando. Qankuna llaqtamasis uyarisunkichis imaynatachus paykuna uyarinkichis imaynatachus paykunata tocanku kay instrumentosta. Yuyarichiwan imaynatachus kay Mongoliapi, Perupi kayallanta uj instrumento kay siminwan tocanku nispa chanta kay kunkanpi kikillantataq takimunku chay nispa. Chay sonido ruwanku, chay takiyta niyman, chay takiyta ruwanku, chayman yuyarichiwan, chayta nuqa t'ukuni chanta kay takiy gustanman kay pacha enteronwan imarayku ancha sumaq sunqu ukhuman chayamun, t'ukurichiwan tukuy imata imaynata kay hina runas chay tiemponpi ruwarqanku kay takiyta, chay tiempo manaraq karqachu kay chika niman instrumentos nima Sudamericapi ichapis paykuna waq llaqtasman apamuytawan kay instrumentos hina takirinku niyman, chayta niriyman. Kunan chantapis qankuna qhawasankichis imaynatachus paykuna kay instrumentos andinoswan tocarinku, chayraykus nuqa nini folk rock imaraykuchus kay imaynatachus kay rockeros uyarinku sonidosllata wakinkuna ma uyarimunankuchu, kayta uyarispa munankuman imarayku kayqa chaqrusqa música folclórico y rockwan nisunman. Tarkas. Entonces en la escala de la tierra he subido, entonces en la escala de la tierra he subido, entre la atroz maraña de las selvas perdidas, hasta ti, Machu Picchu. Alta ciudad de piedras escalares, por fin morada del que lo terrestre no escondió en las dormidas vestiduras. En ti, como dos líneas paralelas, la cuna del relámpago y del hombre se mecían en un viento de espinas. Madre Psicodélico esa parte. Eso. Cuando la mano de color de arcilla se convirtió en arcilla y cuando los pequeños párpados se cerraron, llenos de ásperos muros, poblados de castillos, y cuando todo el hombre se enredó en su agujero, quedó la exactitud enarbolada, el alto sitio de la aurora humana, la más alta vasija que contuvo el silencio, una vida de piedra después de tantas vidas. ¡Woohoo! ¡Wow! Vaya. Ujú. Bueno, hemos visto ahí, yo creo que es hasta ahí la poderosa muerte, porque yo creo que van a cantar otra canción. Me ha gustado mucho porque ha habido momentos de música así psicodélico y tal, y cambios de tonos, de instrumentos, yo nunca había visto tocar la tarka al mismo tiempo los dos, y con la quena hacer el sonido del pitido, ¡buah! Todas esas mezclas hace que esta canción sea, yo creo, única hasta el momento en su género, porque es una mezcla de muchas cosas, de varios instrumentos y más que todo de la letra. ¡Buah! Eso es alucinante. Yo qué puedo decir a todos los que gustan de Jaivas, la única forma de apoyar a estos grandes es ir a su canal, vayan a suscribirse, a dar like, comentar. No, yo sé que este vídeo no está en su canal, pero si ustedes se suscriben a su canal, como estamos haciendo aquí en todos los artistas que vamos reaccionando, nos suscribimos en su canal. Yo encontré el canal oficial de los Jaivas, les voy a dejar el link para que ustedes vayan y se suscriban. Y así, de esa forma, es la única forma de apoyar, de que crezcan ellos. Yo hace tiempo ya les he dicho, la forma de que yo crezca es también que ellos crezcan. Si yo crezco y ellos no van a crecer, no sirve de nada el querer, el poder reaccionar y reaccionar vídeos. No tiene sentido. El sentido es de que ellos también crezcan en sus canales. Y la única forma, como les digo, es ir a suscribirse, comentar, dar like, compartir. Y es la única forma de ayudar. Porque si no, no vale la pena. Por mucho que reaccionen miles de veces, si no hacemos eso, no va a pasar nada. No se va a hacer viral las canciones. Viral se hace cuando los artistas se hacen virales también. También no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos. Este vídeo va a ser un poco muy extenso, pero espero que haya valido la pena, porque para mí sí. Y hasta otro vídeo, gente. Qankunapis llaqtamanchis qhawarikunkichis imaynatachus paykuna chaqrunku chay chhika, takiykunasta. Chantapis nini imaynatachus paykuna chaqrunku, tukuy takiy lados waj ladosmanta, chanta instrumentostapis waj ladosmanta, tukuy ladosmanta tantaytawan chay chhika k'achitu takimunku, tokamunku kay takiyta. Noqaman sonqoman chayachimuwan chantá t'ukuchiwan ashkhata. Kay umaypi ashkhata t'ukurisan nimuykichisman sino jatun video kanman kayllani riykichisman qankuna yanapay munankichis chay gustasunkichis kay Jaivas noqa link canal oficialninman saqesaq qankuna qhawarimunaykichispaj suscribikamunaykichispaj dar like qhelqarimunaykichis chaypaj jina chaskita jina apachinaykichis tukuy redes sociales niykichis chayman jina yanapasun si chayta mana ruwasunchu mana paykuna wiñanqankuchu ni pi imarayku mana mashkhatapis qhawasunchis si mana suscribikusunchu canalesninpi mana wiñanqankuchu paykuna wiñananku tiyan noqa imaynatachus wiñasaj kikinta chayman jina yanapasun chayllani riman qankunapis ima takitachus mañamuy munankichis mañamuychis chayman jina noqa apamunaypaj qhawarikunanchispaj kay kamalla kachun waj video kama llajtamasis allin pachi.